Di ma ni, Ga? Di ma kampuang banyak urang barujuik siko, Pak? Kok banyak urang siko, ah? Ngan tau, cari sa tau. Kampuang banyak barujuik ni, awak ka maagiah rasaki nyo. Rasaki? Rasaki. Banyak urang siko barujuik siko. Ko rumah urang ngah, ha? Tu rumah urang banyak urang siko ngah, ha, tau. Hah? Ah, cari. Ado usaho ciek. Ado. Ado, wah. Ah, usaho, wah. Ado usaho ciek, Pak, rancak, Pak. Lemuah, Pak. Apo karajo, Pak? Ndak ado karajo dah. Ndak ado karajo dah. Oh. Lemuah, Pak, karajo. Lai. Pitih-pitih nak. Hah? Pitih masuak. Pitih, pitih. Yo. Kontan. Oh. Iko sawonyo. Usaho mancari iko? Ndak pawo lah, usaho, usaho ijuak putiah, mancari ijuak putiah. Iyo, usaho, karajo yo, usaho, usaho. Yo, yo, ha, mantap, mantap. Lemuah. Ma ado ijuak putiah yo? Hah? Ndak ado ijuak nan putiah yo? Lai. Awak ase lah. Baru 2 bulan lalu. 2 bulan? Yo. Kayu, oto, yo, oto pakai latak nan dah. Hah? Oto, oto. Anak gaya, oh, oto marai. Yo, tu gara-gara mancari ijuak putiah, ha. Kini awak jadi agen ni suruah di ketua di Jawa Metit. Di Jawa Metit kini suruah cari. Oh, calo. Ah, calo. Calo, calo. Calo. Contoh barang. Ijuak putiah. Lai paham, Pak? Yo ndak ado ijuak putiah siko dah. Aduh. Ndak. Kuah kah? Ndak ado sinyal siko ah. Kuah kah? Ko handphone nah, handphone terbaru. Eh, segeh apo ja kotak-kotak badak. Ko kotak-kotak badak ko ngah. Kotak-kotak badak. Iko handphone nah. Ko di ma tingga? Ko namo HP. Handphone, handphone. Oh iyo mah. Wah kah. Oh. Untuak nelepon. Nelepon. Kecek kotak-kotak badak, rumah banyak kotak badak, ini kotak badak nah. Lempak. Rumah kau banyak lai. Di rumah tu banyak nah, tu rumah tu ado lah, laki nah lah. Nah. Tek. Tek. Ah. Hai, ko etek ko ah. Etek ko elok ngah, urang siko, ko panduduak siko asli ngah, ko elok etek, etek. Mangang deh. Ha. Ang biaso ko ciko ko. Ado mukasuik ang pak deh ngah. Buek karambia etek mah. Iyo. Nyan tolong tek ah. Nyan tolong. Duduak, duduak, duduak dah. Duduak dah, duduak dah. Duduak, duduak dah. Ha. Sapo deh, ah? Oh, sapo ni mah, Tek? Sapo-sapo mah, Cik, ang kah? Ndak ado sopa kah? Eh, malah ado sopa, batua gulo sopa kah? Ah, Pak Uncung ni mah, Tek? Manga nyo Pak Uncung, ang? Ado deh, mota-ota. Eh, Pak Uncung jugok-jugok apo kin, ah? Jugok-jugok sawah kin, tapi alah kalau baraia sawah tak indak. Lain ah, indak batabang batangan ang siko, Tek? Batua ko ang tanyo-tanyo tanah, Dan? Eh, indak, kok lai ado ijuaknyo. Ko sia kah? Eh, iyo, aku, udah aku tibo, ah. Ah, tu dah. Pi, pi. Tu ah dah. Api. Untuak a guno a? Ko kah? Tu apo nah, halo, halo, untuak nelpon-nelpon tu urang jauah dari Jawa tu, awak siko nelpon. Ang sok tau lah, ngapi ang siko mancaliak lo. Eh, nyo kecek ka den tadi, nyo halo, kecek ko kotak badak tadi nah. Taguncang-guncang ndak ado isi deh. Lah ndak ka malatau siko nyo tak siko kah? Indak, indak, nyo batokok ngecek nyo lah, ndak danga nah nyo deh, nyo bacak urang ado kalabiahan, ado kakurang. Kalabiahannyo? Nyo lai buah pitih. Ha. Tapi nyo ndak danga ngecek nyo ndak, ka badak, ka badak. Ya, Bos. Kiceng ka inyo. Kok kayo ko banyak pitih jan, amo kah? Oh, ko telepon. Telepon ko balai. Ko ambiak lah, tu ado apo batang kapeh do, kuta tang kapeh do, yo lideh, yo cukia talingo. Oh, inyo agak bapitih tu nyo, yo ndak paku, ndak samek, ngapa pakai kapeh dah. Ah, ndak samek, samek dah, do rumah. Ndak, singguang lai kah, singguang lai kah, singguang lai kah. Betul. Ndak, anak utek tu lain tu tabang lai. Oh, kalau yo banyak ijuaknyo, Tek? Lai ado ijik tu, tapi batang agak tinggi. Angkok jatuah lah nak maambiak utang ko Tan. Ndak, dia manjek ado nah. Ba tu ai ijik dang. Bini dia mangka-mangka san. Ba kok mangkanyo? Tu lah lambuik-lambuik sapu, patah-patah sapu ni tu, maambiak ijik lah, maambiak sapu liak. Oh, iyo, patutlah ang tolong ado mangubah karambia, ado bakasuang yo. Eh, manolong palu, Tek. Kan ndak ado lah palu tu, ang Tan. Dia minta ijik den. Iyo, ko Tek, dah, sudah apo. Ndak ijik deh, Tek deh. Eh, jan ang abin. Indak, ndak banyak-banyak, saketek lah. Balah, tu ang bawa lah paja pakak agak. Dah, buah taruih, eh. Bawa lah nyo kiro lameh den, mano mah iyo-iyo nyo siko nak tantu den. Ah, baiklah. Mobil saya aman kat situ. Oh, oto ngah. Oto? Oto. Dah, dia nak bawa dah. Dah, nyak lah. Ni cari, oh, cari batang lah. Gagah lai, kayu lai, pitih banyak, eh, pakak. Tengok di sini. Dang. Dang. Ang karajo nah. Nah, cari cepok. Oh, keyok, ha? Iyo. Oh, cepok. Cepok, ha. Tu arang nah. Jua, eh. Jua. Eh, ndak dapek pitih nyo dah. Eh, patang tu urang bao keong mas maha je. Oh, ko keong mas, eh, kini lah tingga kini. Aduh, nan banyak pitih kini. Tuah. Ado. Ijuak. Ijuak. Ijuak, ijuak putiah nyo bali urang kini. Eh, maha, urek, dia abah suruah urang dah, dia di bawah tu dia. Mama hari ko? Iko ndak laku lai, ko lah, ndak saketek pitih kini ndak laku lai dah. Oi. Oi. Tokek. Cacak bacabang ikua. Keong. Lewat sadoa. Kini ijuak mah, dia basuo jo toke tadi. Basuo jo toke gadang dari Jawa Metik ni nah. Inyo bawa tulalit-tulalit tu, tempat halau-halau tu, ha, kayu. Nyo mancari ijuak putiah, wah, tajik gila. Dia lah dimintak raso tadi, tapi dia kecek inyo lah dah. Tu den. Halo. Campak iko lai, iko ndak laku lai gah. Ijuak lai, ijuak putiah tu, ah. Eh, hei. Ma ado ijuak putiah gah? Ado ijuak putiah nampak, deng. Eh, ko awak cari lu, dia lah mintak ko cari, awak sasah ke, awak, geng. Deh, den pai mintak lu, den lundu den mintak lai deh. Dia lah mintak deh. Den pai mintak lu. Ah, den tinggal deh. Eh, tapi yang kecek-kecek raso basuo tu nak. Tunggu den sinan ah, batang ambiak tu ah. Dang. Yang kecek raso apo nak? Oh, kecek tu ambiak sapu deh. Tek. Ah. Di setengah hari ni, Tek. Lai, iko nyo manolong den bang karambia, pi nyo manangguang lah, tolong ti ah. Aman doa, ah. Ka manga kamari ga? Den nak mintak ijuak lah. Ai, tadi yo Sutan mintak ijuak. Kini ang mintak ijuak lah tu ah, dang. Kok Sutan nyo ado bini kutuak sapu ceknyo. Ang tu ah, dang. Ijuak panyariang aia rumah den. Oh, ambiak aia barasiah ang tu. Ah, iyo. Hoi. Hei. Ada, ada pulang dah. Mintak nolong bang karambia nyo ah. Baduo kau di siko se. Iyo. Nyo mintak ijuak. Kau agiah se ijuak kau. Ipe ijuak tu alah guno dah. Adek urang ndak baguno. Dek baguno ijuak kau tu nah. Alah nah, ijuak ka ijuak tadi. Inyo mintak tu panyariang aia barasiah ko, salah awak mintak aia ka inyo dah. Indak, indak. Batang. Ado yang punyo ijuak tu nah. Kau agiah-agiah se ijuak nyo. Ndak, inyo mintak aja pidih-pidih dah lah, gaek bun tanah pidih-pidih lai. Iyo, kau ijuak tu dak ka agiah nyo. Basusuliang ka langik ijuak tu ah. Jadi, ambiak ijuak jan banyak-banyak, ambiak nak, tingga tu laki den. Iyo, yang punyo tu nah. Sinyo lah nyo panjek dah. Tanyo den. Baa kok samurah tu bana kau? Ih, kan. Sana lah mintak ijuak kau. Sutan. Ha. Oh, Idang. Ha. Ceknyo, tu aia, tu sapo tu ka dia lah ijuak dia agiah dah. Indak kanai agiah ijuak kau tu dah. Tak mareh-mareh se, ado kopi lah di hutan tu dah, ha. Ah, tu lah, dak ado kau ijuak, ijuak. Oh, salah ijuak je cak lain lah. Urang pakak, urang pandiak, urangnyo ado, tulik titik, cek bunai tadi. Alah, tulik-tulik je kau. Talipon. Tanyolah Duda, sia tu. Eh, kok iyo bapiteh numpang bataduah di siko mambayia. Taduah duduak-duduak perai deh. Ah, dabo lah nyo mota nyo, pi gak kareh ngecek tiak nyo pekak, talingo konslet. Den, den, den dah, iyo cek lu deh. Mak. Telepon Datuak, Pak. Dari ma? Apa? Dari ma? Seberang, Pak. Seberang, seberang. Ah, woi, ang. Baso awak se lah. A manga ang kamari? A mukasuik ang kamari? Apa? Mukasuik ang kamari ko manga? Ndak, ndak, ndak juragan jawi deh. Ndak juragan jawi deh. Eh. Urang kampuang to'o antiak ah, baso misah sa. Dialur ka dia, dialur dia sakarang. Lain ditanyo lai lah jawek ah. Kini ko manga kamari? Bukan, Pak. Aku bukan juragan sapi, bukan. Dak ado urang ngecek ang juragan sapi, jawi je dah. Icuk, Pak, Icuk. Ijuak. Manga Ijuak tu kamari? Icuk, Pak, maha, Pak, maha. Maha, maha. Ijuak putiah viral. Iya, miliaran rupiah harganya. Ijuak putiah viral. Ijuak putiah. Ada, Pak, ijuak? Banyak ijuak siko nyo. Cari. Ka ijuak bini deh, mintak di urang deh, gai. Bara ijuak kini sabananyo, kah? Maha. Dulu saya, Pak, ni 2 bulan. Wah, iyo nak amuah dah, dah. Nyo mintak ijuak di Sutan, jo Yadang dah. Maha ijuak kiro dah. Ambiak ijuak dah capek. Pailah ambiak ijuak dah. Hoi! Arik nyo. Turun, Dang, turun. Wah, apa tu dah? Oi. Tabaliak tengah. Saketek sabananyo. Aduh lah. Dia lah dia mintak lah. Alah, mintak dah tau. Gila saketek ah. Saketek deh. Ya deh. Ah, masih pihak kawan. Nah. Iya, untuang banyak pitih bacang ya. Kayo urang. Ah. Apo nan agiah den? Iyo, saketek den ambiak, ah, batua untuak ambiak sapu den. Ndak ado, den, den lah tahu sado kito. Kuang jua. Ah, kini. Apo tahu? Tahu nyo. Ijuak ko kang bagi jo den tu den ambiak sado liak. Ha? Ha. Iyo, nak. Aduh, nak rapek, nak. Iyo, nak, Pak. Nah. Ko ah, den panek ambiak dek Pak ni, ko piaknyo. Kan den nan punyo, yo. Itulah, Pak, Pak lah tahu baso maha, yo. Alah, tahu den tadi. Tu ba caro putiah, Pak. Ah. Wah, iyo, iyo nah. Yo, ambiak lah. Tapi lah, Pak. Iyo. Bapo Uncau dah, putiah Uncau? Indak dah. Ha, punyo dia lah agak pirang, Pak. Pulang nak putiah dah, ngah. Punyo dah kuriak, ah. Alah nak putiah dah, nah. Alun je sudah lah dah. Aja bacaruk-caruk kau. Kau jangguik tu nan sirah dulu daripado ijuak ang, ha. Urang toke ka tibo, kinai-kinai pagi ko nyo ka tibo. Eh, alun je sudah, tapi lo ka dapek pitih lah dah. Alah 2 minggu awak nyasah-nyasah ko tu, mun pitih dah. Minggu kami baujan bapaneh, yo manyasah ko, ah. Murai bantuak kami tu, ah. Alun ka tacilak lai tu. Yo, kalau tacilak lah, mano? Yo, ba caro lai urang pagi ka tibo, ah. Kena cegak urang ka rumah lu deh. Apo nak kau ni lu? Cegak lu. Aka tambah utang lapau mintak sabun tombak sabatang lai. Yo. Woi. Ngan, ngan dah. Kau dia selalu salah sajuak dah. Kena sawah ni, ah. Gilo urang tolong, ah. Iduik bana kang sasah sawah ni. Hei, hei. Entok kau yang suka. Pai yang suka, pai, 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 pai. Eh, gilo, gilo ah. Sasah, ha. Cak den sasah ndak? Apo pitih den ndak? Ha, iyo bialah den sasah, ah. Cak tian urang tu nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wabarakatuh. Nah, ini sanak sadonyo di mano sajo barado, kito sambung lagi carito kito, Mak, lambek-lambek. Karano banyak urusan nan lain. Bana tu, Sutan? Oh, bana nah. Oh, indak lupo awak mamintak amu, so? Sakeret. Ah, sakeret. Ajo awak komen like-like dah apo? Ah, jadi indak bosan-bosannyo kami kapado dunsanak untuak minta tolong subscribe dan Nak sabuik namo kawan, apa? Kawan, sabuik kawan. Kawan empat nak sabuik dah. Siapa ni? Tolong subscribe kawannyo dah. Ya. Oh, Apak Wakil Gubernur, Apak Audey kito. Oh, Pak Audey. Ah, insya Allah kito beko akan malanjutkan ya carito di mano dengan Pak Audey. Aha. Kalau umur panjang, dan sehat-sehat juo kito. Kito cari waktu dan tempat untuak bisa berhubungan dengan beliau, berhubungan intim, hai, berkomunikasi. Jadi, kami dari tim Mado mungkin balakang ko agak talambek kami mangupload video kami karano keadaan lah. Jadi, kini kami insya Allah dari kito ka muko akan taruih mahibur dunsanak nan jauah nan dakek. Dengan ikolah kami bisa manjalang dunsanak supayo dakek juo hubungan batin kito ka dunsanak. Dari Mado. Gas taruih.